Now, make we talk about field management operations, weed and pest control. E dey very important make we start with land wey weed no dey, especially for the first 10 to 12 weeks wey our maize just start to dey grow, because this na the period wey the crop dey use more than 60% of the nutrient wey e suppose use. So e no dey okay make grass dey follow chop the food wey our crop suppose dey chop alone. So e dey very okay make we clear the weed, because weed for this period dey always disturb the thing wey we plant. E no dey make am do well. So if we wan make our maize grow well well, we must make sure say we dey always clear the grass. If we no clear the grass after the first 5 weeks when the crop still dey grow, e go comot 50% from how the maize suppose do well. We fit use hand or machine clear grass, and we also fit use some kind special chemical clear am. Fall armyworm na im dem talk say e dey wunjure we maize crops well well, and e no dey allow make farmers get the kind gain wey dem suppose get. Fall armyworm fit attack plant for plenty stages as dem dey grow. E dey important make we dey always check our crop as dem dey grow for farm, maybe every 2 or 3 days, and make we decide quick quick whether we dey spray o or we no dey spray the farm with chemicals wey no go wunjure our maize farm. If we wan spray, e dey advisable say make we do am for early momo or after night don fall well well. Urea application, top dressing. Top dressing na when we put urea. Make we apply top dressing when the maize still dey 3.5 to 6 weeks after crop emergence. We advise say make we split top dressing on sandy to sandy loamy soils. Two applications of urea.